Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Manja Forest Range under Langmili Forest Beat, Patradisa Forest Beat keparlo Chomna alangroi along ajo pupe anerlo pupe si sangti kephur katangnakpik pen ajoksi hadak kedo arvat atum pen lamthe kapachinipo. Manja Forest Range under Langmili Forest Beat lapen Patradisa Forest Beat atalom keparlopon Chomna alangroi suding non pen kalilo sangti kephur katangnakpik pen ajok ajo pherlo kepon kachimit me pen kedo kedam kesung nang. Lake hadak kedo arvat atum pen lamthe kapachinipon ke netum Karbi Anglong atok ano adim an sangti kephur kekhangdunji aphan kali setame ladak Chomna alangroi Patradisa Market adunghet, Hanging Bridge ari atovar lapen Samuguri adung Bomrui malom, Sikari Gate malom bithe anta sangti kephur atum aphan le langle te lang athai amatsi ave pusi hadak kedo arvat atum pen chethanpo. Alanglitum pen kaningjepon alamthe lake Patradisa Forest Beat lapen Langmili Forest Beat keparlopon Chomna alangroi along arnivang sangti kephur atum kepon ahem konglong truck thepo Dimapur ansi kepon pusi truck katevar driver atum aphan karjupon ahut nangchethandun. Lapuson ahut rat atum chupudun setame lamthe thangta arjuje pusi lamthe paklangpo. Karbi Student Association, KSA, Volongkom Aji Aro amaiphu Robi Singh Senar pen kapachini alamthe lake non amat prapjin pen kapangton ponji aphan Patradisa Forest Beat Office along an humri damsi tokjir pen lamthe pachini damlo pusi Karbi Student Association, KSA, amaiphu pen thanpo. Lasi alangli pen kethanpon ke Chomna alangroi along sangti kephur kapangton ponji aphan abatai batailo lo kipi kapajirdam setame Forest Beat Office thangta ardi piponpe. Lapen pini lethot Jangmipo niphai nerkep arnita Patradisa Forest Beat Office along an humri damlo. Laso ahut hadak kedo Forest Beat Office achokomar atum pen kapachinipon ke netum aphan sangti kephurlo pu alam thangta nangpachinine pusi Patradisa Forest Beat atum pen pachinipon. Karbi Student Association, KSA, Volongkom Aji Aro atum pen sodak kehangpon ke lahelo. Chomna alangroi sangti kephur pangpon serak nangpo. Patradisa Forest Beat athengno Hanging Bridge lapen Samuguri adung Dukengpi lahai adim along non malom akele sangti kephur pangton ponnangpo pusi Karbi Student Association Volongkom Aji Aro atum pen choningri padikrimlo. Jongsi lam arjuje pulote kachesong setame kedeng ponji aphan chesik ponbomlo pusi pachinipon. Jongsi rat alam patoite pulote rat atum pensi tovar setame sangti keponver adim rangkha pon nangkokpo pusi alanglitum pen pachinipon. Lapen hadak kedo rong arvat atum pen setame kachesong ponji aphan chesik chedang pon nangkokpo pusi pachinipon. Karbi Anglong alongri along atok ano adim an along kaprek kaprek adim non amat sangti kephur kekhangdunji pu alam ave paphurna bonta ladak Patradisa Forest Beat lapen Langmili Forest Beat angkang anke sangti kephur kapangton pon serakji aphansi choningri ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame isi kachoningri pon non amat Patradisa Forest Beat lahai kiletpik adim anke pangton serak nangji pusi Karbi Student Association Volongkom Aji Aro atum pen choningri ponlo. Lapen Manja Forest Range aphan sitame choningripo. Volongkom Aji pen nangkelo birta, Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Lake, Patradisa akhangton along, ladak lake alam ke dolo, non ave jang ko purane lake phere bebeji, ang ang sira dolo, ladak putiro phere bebeji abang ke lo kagoro ma polo, kagoro polo macam usungan aku kalah lagi ke thai, lagi lo purane ladak ke, ko putire pura, chopok tahai diri, ako sira pakai stop lako, pakai la stop ke la kita la chopok, chopok la itu diri kan, kali road tadi yang tong itu kan, ala itu pas, sudah di pati krim, ladak nangkala itu la pun di dia pasal la diri kan, sudah di polo. Nelitum ladak humri lo, ladak sere kipu chirang lo. dak anpinlo, apotsi lahai kepur abang abangke stop et apo, nelitum ke chunari pati pinlo. Nelitum don kachingki along, bohol pen, Probhu Kramsa pen, alari pen kachingki along ateng pulote alari si abohol abang alari lo, apotsi alari abang kachipul ke, alari lam anpin ke, alari aphan thang kachingki mek ave pusi alari nelitum aphan pachini pon. Ko-an ahok, ahok kede ra pachini de do. Lalo te ba bohol do office te ra an kiphul chenanglo dak anpin abangke alaritum abangke stop ra pulo te bo ali si ke ilitum Karbi Anglong asangti abang kabidet khangjang punon lalitum sebe theklonglo media person tu sebe. Ola lahai rangroi pen apu akhanta ladak tere ano ta lapu khanda lo ata phul chaplo avepinlo langlo dak langlo pin avepin alo. Lahai asangti abangke chijok un-elo laso abostu abangke. Apotsi thengpi abangke chijok un pota la abangke koila lapen sangti abangke chijok un-elo lahai bostu abangke. Lasi lahai kiphul abang stop lon. Nelitum ni pen Karbi Lo Charli Asong hi pen nelitum aphan chunari padik frame lo. Jongsi nelitum jongsi stop te ajuje ra ajuje. Jongsi nelitum jongsi chipathek oi be. Jongsi nelitum alam. Mate nelitum rat alam ata nelitum ra ajuje pulote. Ali si ali nelitum kachisong tangkring sitame nelitum dengkula kokpon. Bo kopile kopila sitame nelitum si adai chi-en ponnai pusi nelitum aphan pini ra pachini dun daklo. Nelitum ladak pini ladak pathai sadet. Dolong adung ta langdamlo, lapu ta langdamlo, pan ta langdam elo, ave pipi phul japlo. O pati bidi pa chuhera itu dukeng pita damlo, dukeng pita ave. Pura kaprek kaprek adim ta ave pinong. Nelitum pira an humri damlo. Pini ladak mai rapi abasi komale buli ko, o nelitum aphan eto la target bong pura lapu tahai bele. Sebe laso target bong lapu ke kali nelitum abangke sangti abangke lo palbit chot ata. La-an kiphul hai pulote lake chedang lo, la chedang nelitum stop lo. Lapen pini sonni alamthe abang lalo. Nelitum patubi heda kahumri da jola da tobi arong setabe bang kache so bate ilitum bumchai pedang lok kaprek kaprek akhai aphan ladak Karbi Anglong along. Methang ahem arit alongsi list kipi aben sebe nelitum pado. Kapado atum do-olo. Pusi nelitum pen pini nelitum aphan la list kipi atum aphan do-an sebe kachunari mate sodar apachini alamthe abang lapulo. Nelitum list kipi abang stop lo. Stop lo pi pulo pulote ilitum Karbi atum ta population chanbomlo. Apotsi bo ali si ke itum ta lahai hem chingkim thek lai apotsi la list kipi abang stop lo. Ilitum langtha. Non Sarthe Phangcho alongle abang eviction thekche do. Sarthe Phangcho alongle asonsi bo ali si ladak list kipi along asonsi ilitum bo chotoi thek kita na pusi diri pen leng kachibi do. Apotsi nelitum la list kipi along an abangke pini pen amat nelitum ahem arit along pen abangke toilo. Nelitum jongsi list kipi pen jongsi pedere pulote nelitum council along mate kolati, kolasi kipi nai ba. Kodaksi kachesong nai ba asai kedo ba nelitum kachesong ye pha nelitum chesek delo. Lo lata pathai sa ladak se bumchai atum si dothiplo. Adak pensi la dothip, latum aplung un arap hai nelitum list kipi ladak ke. Ladak pera at adang thelo. Kobat alongle lo le ra abale chili de. Bo office be. Ladak list kipi atum do-an abangke ladak pathai sa det apu ke kali. Kaprek kaprek adim sebe list kipi do apotsi lahai list kipi abang stop lo. Kali pulote nelitum sodak pen nelitum aphan action ena ko apot kodak ba ka-complain nai athai nelitum aphan. Nelitum ahin pen nelitum aphan apachiri lo. Lasi neli pen chunari padik lo, la list kipi abang stop lo. Lapu nelitum theklonglo ke sob bumchai saidelo lapu ke. Sob bumchai arong saidelo nelitum. Lasi nelitum la list kipi abang stop lo, lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen Doctor Tuliram Ronghang aphan tong nare go back, go back kehang rere kechoji kali. Deithor Mini Stadium Gallery asai hem along Deithor Daihuri Indigenous Youth Council, DDIYC atum pen pherangke amei kangnipon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Mini Stadium Gallery asai hem along Deithor Daihuri Indigenous Youth Council abitung atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangni pon angkok ke non kevangji niphai 29 Jangmipo chiklo ningkan 2025 asengkan Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along Duarbagori constituency penta ongdung arat chetongdunlapji aphansi pherangke amei kangni pon pusi pherangke athengno ningje pon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lasi pini nelitum labangso pherangke amei kedo nangkok ke kaprek thangnat ta kali, puvoiphit sitame kedamtang asengkan sitame nelitum kedamtang asengkan pudet kalilo, sitame nelitum ha bihek thihek pen ahut sitame dak nelitum anim along, nelitum mate la Karbi Aron Barim along sitame nelitum ha bihek thihek ako pen sitame nelitum kachingrum pu nelitum thekpon longle. Mane chingrumre pinlang ason. Puvoiphit sitame kedamtang asengkan, sengkan 2024 asengkan, ilitum choro nangji bangso Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along tirikam atum aphan sitame, alanglitum, nelitum aphan sitame ilitum choikli chophejo aron, ha pirthe pangrap pen nangkeplang cheng, ilitum kekroi cheng anim sitame, ilitum non apor ke chingrum pen emethang anim atum aphan sitame chepangthek pon seroi lonang pu pen alangtum barsai mesen pen kedamtang asengkan sitame ilitum aphan nangkepangrum ason thakthaksi penang lethot sitame ilitum ning charong nangji. Halaso ahut sitame chuneng nelitum kachetongdun sitame ning charongpik, hadak chethekdun long pen, je nelitum anim along sitame lapu-an aphai dolang, lapu-an armu dolang, nelitum Karbi atum sitame kekroithip anim, ha phisar phusar ahut pen nelitum bangso anim kekroithip, Karbi Aron Barim non anta choikli chophejo aphai la-an dolang pu nelitum hadak lapu-an armu chetheklong pen sitame ning chingsampik an, lapuson thakthaksi ako penang lethot sitame ilitum aphan birta kemelo je ako puthot ingdeng hini apharman Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2.0 pusi pupondetlo, ingdeng hini apharman ilitum aphan ako puthot nangvanpi thulo, ilitum aphan nangpangrum pon thulo. Lasi non labangso Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi 2.0 kepado ponji arni lake Jangmipo 19 sengkan 2025 arni si adap porphai 9 pen arni kangsam arni tili porphai 3 an labangso amei Diphu Taralangso Karbi People's Hall mate jutang aklam alongsi hadak pado ponpo. Lasi labangso along sitame nelitum Duarbagori ahavar pen sitame nelitum jasemet kipudam kangtung nelitum riso ejang atum sitame labangso amei along kachetongdunji aphan ardi chi-en ponpiklo, nelitum sitame chesik ding pensi dolo labangso amei along kachetongdunji aphan. Lasi labangso amei along kachetongdunji pu nelitum hadak kopine asong pen pule kachipudam kali, mate kopine political party pen, mate kaprek organization pen, lason pen nelitum chipu pon pen nelitum si chingvai soisoi pen chetongdun nangpo kali. Labangso amei lake nelitum dak song chipupe, mate dak rat chari asong chipupe, ba kaprek kaprek asong sitame nelitum dak political party punon, ma kaprek kaprek asong dak nelitum Karbi Anglong along asong do-o puvoiphit sitame laso asong chipu ponpe pin mas nelitum dak Karbi Aron Barim choikli chophejo aron kekroithip atum an abang ke labangso arni nelitum Duarbagori ahavar along pen sitame kadokave hem rong isi pu kali sitame Duarbagori ahavar kedo-an nelitum Aron Barim choikli chophejo kekroi atum an ke inghap, hem inghap chingkir plup sitame arong isi mate hem isi kadokave che-oi jok pen sitame labangso amei along nelitum kachetongdunji aphan sitame chethan chimum bom pen kadokave sitame ning charongpiklo labangso amei along ako puthot chetongdun thulongpo pu abang ke. Athema kedamtang apor sitame chuneng, pachuneng aningkan nelitum hadak chetongdunlo, chuneng lethot sitame nelitum kadokave inghap chingkir plup pensi kadokave rong oi jok pensi nelitum chetongdunlo. Labangso along ako puthot birta keme penang ta chetongdun thulongpo pusi nelitum ning charong pensi ako puthot chuneng ason lethotsi inghap chingkir plup pensi nelitum chetongdunpo labangso along sitame. Lapen ako pachini kangtung dak Karbi Anglong along pudet de, Karbi kedo-an Aron Barim kekroithip kaprek kaprek alongri along ta do, itum jongdame Biswanath district along punon mate Golaghat district mate kaprek a-state along Arunachal Pradesh, Meghalaya pu along sitame Karbi atum Aron Barim kekroi bom atum dolang. Lasi alanglitum sitame labangso amei along nangchetongdunpo lapen atok ano kedo-an a-Karbi atum sitame labangso amei along ako puthot chuneng ason lethot apenang na chetongdun pen ilitum hadak chepachinidun pen ilitum chepangthekdun nang, ilitum anim koson, ilitum anim kosonsi kedobom lang ma sitame ilitum kachingri angthek isi chepaklangdun nang pusi labangso pherangke amei along nelitum sitame kadokave Karbi aron barim kekroi arat atum aphan sitame nelitum choningri pon pen chopha ponlo, lapusonsi nelitum arong pen sitame, nelitum arong chot kali si nelitum ahavar, Duarbagori ahavar pen sita, labangso amei along kachetong un-e aphan abang inghap chingkir kling pen sitame nelitum kadokave thurjok pensi nelitum laso amei along chetongdunpo. Lasi laso amei along isi tirikam amei atum pen sitame kapangdak pon do ladak pindeng ahin sitame, lasi ladak abang ke jasemet risomar atum aphan abang ke choi hongthor, choi ke-ik, kalite choi kelok, lapen seleng, lapen poho kelok. Lason thakthak si korjang atum aphan sitame pekok, lake seleng apekok, pekok kelok, lapen pini ke-ik, vamkok kelok, lapen choi ke-er. La sitame, laso along sitame kadokave ilitum chingripet pen, labangso apindeng sitame bang nangkepathik ateng pen ilitum sitame isi kachingri angthek chepaklang nang methang apindeng sumpot che-en pon pen labangso arni, labangso amei along chetongdunlonang. Hadak le kadokave alam sitame ilitum aron barim alam punon, ilitum keklem kedam nim aphuthak sitame ilitum kadokave chethan chimum ponlonang. Lapuson thakthak si risomar jasemet neli ke labangso birta kapale kangtung lake ilitum non ove kimi atum aphansi pale kangtung. Ove kimi atum sitame ilitum anim along chebor-i ponpik nanglang, ilitum anim aphrang keponji aphan ke ilitum ove kimi atum alongsi arpu thenailo. Lasi ilitum ove kimi atum bor-i pon pen laba ilitum anim sitame ko-ansi aphrang papon thekji ma labang mate ilitum bor-i ponlonang. Lapuson thakthak si ilitum pen aphrang ove atum, akesar atum ke kurusar atum punon alanglitum sitame ilitum aphan nangpathir pi pamelo, ha pirthe planglo pen sitame ilitum aphan laso labangso anim nangpathir pilo. Alanglitum aphan choro re un-e, ilitum, alanglitum dokok ajoine si non ilitum sitame rengdok rengni pen dolongbomlo. Laso angthun along ilitum momo sitame labangso angthun kapaphlutpedetji mate kapangbopedetji aphan abang ke non ilitum along arpu thenai ke jasemet ove kimi atum alonglo. Lasi kadokave ove kimi atum aphan sitame neli choningri ingtung, labangso amei arni sitame chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Public Interaction Program kapaman pon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Arnam Teplong pathu aklam along CEM Public Interaction Program kapaman pon. Jangmipo chiklo niphai throksi ningkan 2025 arni CEM Public Interaction Program kapaman pon along mei chari pon Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Siim Taro pen chepahemphu pon. Man kedo aluhi sarpo aman pen chetongdun Dr. Tuliram Ronghang, Phapangjang aluhi, 3rd ST Parliament Diphu MP Amarsing Tisso, Deputy Speaker Avijit Kro, lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron, EM Surjya Rongphar, MAC Headsing Rongphar, abarim MP Horen Sing Bey, Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Forest Board Chairman Sarthe Kramsa, Hamren VDC Chairman Sarsing Phangcho, Social Worker Chomang Kro, West Karbi Anglong District Radip Ronghang lapen Council Secretary, Joint Secretary, Engineer lapen Karbi Rong Asar SDB atum chetongdun pen mei ardi pidun. Mei along bang 2000 sose abangphu atum chetongdun. Bangso amei along development mate kachingthur alamthe CEM ahin pen lamchak chipipon. Prapjin pen Arnam Teplong pen kacheleng atovar kaselam ponji aphan lamchak chipipon. Lapen kejun alang kejun ponlongji aphan ring well, longle apatta, Rongker Karkli a center, Venture School along kitap akejoi pen piponpo prapjin pen Arnam Teplong ahavar aphan pusi mei along lamchak chipipon. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Kelongji aphan, J I Kathar ninghang pulote, Arnam Teplong along kedam ilitum tovar heno, laso keme avarsai long nangji pulote, alang ta dak CEM interaction along ke vang hai nangji, kalima kalang jirso. Kalima kalang, alang ta pinso pulote, alang ta Karbi akhei aphan kachinghon ning do pulote, kechok kechokche anta itum dak chepekeng nang pu aphansi CEM interaction kebi don nanglitum. Election vote kechehang aphan kali, mane aphan vote nangpi nangji pu aphan kali. Dak MP election ke nangtum ke peremdet la Arnam Teplong ke. Sa peremdet ta nelitum ako dak sai angdeng nangklem piji. Kalima kalang don nanglitum. Kalima kalang. Lasi don nanglitum, nangtum ta matha keklang nang konon jesa. Matha keklang pen, kevangji arni an ke, jat asai angdeng le klem kita nangtum munthi pakan nangji. Jat asai angdeng tame nangtum pichunji pulote, hemprek pen chenglo, Autonomous State pen chenglo, border issue pen chenglo, voreng avarsai pen chenglo, lapen ke development asai angdeng pen chenglo, kachingthur asai angdeng pen chenglo, lahai jongsi pichunji pulote, ilitum government kedo kachari atum alongsi ilitum cherap chetodun nangji. Kalima kalang don mali. Kalima kalang don, ekdom ilitum na katok betul ilitum bichar tha government kedo party along kedo. Lasi la alongsi ilitum jat asai angdeng ke ilitum nangklem piunji. Sang kejoi pen kelong, government si nangpipo ke ante. Ration card government si nangpiji. Achiklo vang kam klem nangnepin, voreng avarsai klem nangnepin pen 1250 tangka. Achiklo vang Orunodoi scheme lake mano nangpipo? Government si nangpiji, council si nangpiji, sorkar si nangpiji. Self help group atum aphan akejoi pen inut pen 10,000 kep atangka, bang 100 lote lakh isi atangka nangpiji. Mano nangpipo lake? Government si nangpiji, kalima kalang don mali atum. Don mali atum. Rong asar kehai atum, lapen ke dak mekar atum do-an, nangtum aphan nangchoningri abang ke, ilitum jat asai angdeng pichunji puta chingki chethan pensi ilitum chunvekji don mali. Hemprek tame ilitum chesong along neli kaita pume, je 1986 a-movement ahemprek kehang ason ilitum klem nangne. Hemprek kehang amen pen ilitum donrap kedam longle chevan longle pen chenglo, kachoboycott pen chenglo, hem rit kachipri pen chenglo, laso pirthe pen aphrang kedam nang bang 400 sose lo don mali. Bang jok ta PIA, bang jok CM ta dobomlo vangbomlo, PIA Delhi pherere pin pen nokpepi nokpepo atum aphan charchim along adai ave pin pen ok chun pran atum apran ke-endet, bang 81 pen chenglo, Rahul Senar pen chenglo, bang 400 sose atum aphan neli lakh pho pho tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen adon tin pilo don mali atum, nokpepi nokpepo atum aphan. Bang jok ta lason asai angdeng klemkle lang. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.